Ini fatwa kulo terbuka. Kulo nu sering cerita tentang santri-santri kulo tentang sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafaz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacili ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho nggih. Nah Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho nggih. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacili kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalul ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalul ulama, lafaz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalul ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata di Quran ada ayat ya duwa ifauqa aidihim. Paham ya? Misalnya wassama abanainaha bi aidin. Nah, nama mana dia wassama aling langit banaina bangun ingsun ing sama bi aidin. Ayo mana nih aidin no? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mau manani tangan lah, manane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, semoga ngarah loh. Ini mau contoh kok. Masa Mustafa sing jeboten tanganku kan ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya. Bukan tangan kirinya. Orang maksudnya itu ora kok terus tangan kan ora. Maknanya orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata. Dulu kok gege. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwih dari Imam Ghazali kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok gege. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuwatir merekayasa Quran. Karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, enggak mungkin bahasa enggak ada majas. Saya Ruhin utang duit Mustafa Msikang nyambut hartane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho aja gua cekal-cekal tok nyambut. Oh. Nek kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, nyileh HP-ne ben tak ngene SMS Mustafa. Nyileh apa jalo? Lu cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok zuhud. Kan nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife mak abapoil aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok apa ngene? Ben aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah yo zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waroi suhton. Kadang sebab waroi itu malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waroi malah digenteni. So cerita ana sahabat nemu pomo sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Wis Sayyidina Ali dijupuk. Tangan. Yen Arab iki waroi sing menak kowe ora nglakoni malah digedhingi pangeran. Mergo logikane gampang ya Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe wong Jakarta, kan kamu kan wong Jakarta baleni meneh Wonokromo njupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma duwe kurma wis gak sumpah. Kita butuh husnudzon. Nah pemilik itu wis murid itu wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua jaga adab. Nak wae wong mukmin ben dia tau mangan rezeki sangka wong. Nanti kadang wong alim kudu tahu jaluk. Senajan to ojo sering. Ngiling-ngilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate jaluk sahabat. Padahal Nabi melarang wong jaluk. Mergo kadang ra jaluk blas motive ora waroi tapi sombong. Mau buta wong li. Urip bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nek kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditakluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhire ngrasa ora ditakluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep melarang njaluk. Yaitu duduk perkara nek nak njaluk ku didik, saling tanggung jawab. Nek ora njaluk niate ngilangi toma.
Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita ada rencong jogeman jaluk murahan. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Dan mulai bangun pondok, nak tuamu gelem nyumbang, nyumbang. Semuanya jadi tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda dalam konteks yang beda. Nah jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ku nyangka wong mukmin dari itu cek seudoni rumang samu donya sing lomo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Iya. Lha saiki bayangno momen medhit itu dosa ta salah? Paham ya? Paham ya Mas? Lha cek elek waroi kok seudon sak donya. Jadi uang itu kudu mikir. Nah kecuali duit 1 miliar, aku kudu mau RT. Nabi kok ngomong nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhakorot itu oleh dipangan. Ada ulama nih fakir ada nak muhakorot yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya kalau tekek lah separuh jeblok terus gue biasa melarat. Nah aku biasanya yakmin ini cetak rokok, ini tekek kok cek separuh. Ini berarti sing duwe rawan boleh. Ora usah ngono. Sak rokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana siji inna minal wara'i suflasuhton. Ana wara'i sing malah digedingi pangeran. Mergo berlebih. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo suudon yo nak sandale tak rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko yo ana hukum adat kecuali sandal karfil, mbok andalan dak kok kotak kok mbok jupul kae iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ono ma'ruf sesuatu yang kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato ulima ridho. Jadi nak jual beli, iku misale ben HP iki tak tuku 1 juta, oke Gus. Terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung nggone ruhen. Ya ora oleh meneh. Hen iki gedang piro? Hen, 1000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro hen? 1000 Gus, bayarne. Terus ruhen kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa kowe jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebono kaidah jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa kowe? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu biasa dianggap bek mu'ato itu ulung-ulungan tambah sekon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulanya dari Fathul Mu'in waqala ba'duhum bisihhatil mu'ato wa yajri dalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kita lagi rukun mbek ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wah ojo. Kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale ruhin Mustofa, wis dia kan gak ono critane murid di gurune gak. Jadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Bariro. Nabi itu kan bisa dalam 2, yang lanang Anas, yang putri Bariro. Mulane biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun di dalam putri Bariro sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Bariro wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Bariro dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama saudara. Orang Bariro itu dalam terus kadang Ansor sakit dalam Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati candalemnya bangun karena sengit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering berhormat sama dalam sampai sekarang karena dulu yang kangelan Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian dalam itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu kalau sama dalam udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya di dialah sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nanya ke Bariro mesti sedekah. Mosok ngeke aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja. Dialah sedekah walana
hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariro tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulama ridho ya gak apa-apa. Bariro ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau tidak jadi wiki. Itu kan ya misalnya Ruhin ya gedeng tenan. Misalnya Ruhin ya teh aku, bariku Ruhin yang jeding. Sebagai apa nang jeding suwi rata ubi-ubi kan malah lucu. Ubi rasa pamit ubi tawar apa ubi. Orang iso terus wiki ngenteni isine sing di goblok aja nemen-nemen. Nah kecuali 210.000 duit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Apa kan? Duit hidup dan ora oleh dijupuk tanpa pamit. Bangsa sing sepele-sepele. Namun atau itu yajri visa iril ukur, berjalan di semua nomor akad. Misalnya kita numpak bis, ayo saya ini sing waroi sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kalau kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang untuk Magelang. Kemudian nak bis gak patas, bayarnya serap patas. Ke numpak Kogiwangan, kalau sering ngiri numpak Kogiwangan. Kogiwangan bene Semarang, kadang ditarik iku semesuk secang. Terus gue numpak ke Yogyo secang gak sap opo nyileh opo piye jajal aku takon. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyileh kira bayar wonge ngamuk ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sanggepe ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana be mu'ato ijarah. Artinya maksudnya agar numpak sampai ubal. Gue ya siap-siap bayar. Wong lah kondektor ya ngerti. Nah wong iki engko jajal misalnya kowe min awalin apik kono. Wah, bedhe Semarang tapi tak bayar. Bisa bram. Wis dijawab bisa bram. Mau wong ora usah sok warok iso zuhud. Kulo sering ketemu warok, kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lagi mertamu ning nggonku kok lugu aku ngekek lugu ke salam kok. Terus dia mau membetah kok mau mrimo iso wae aku ora ridho. Sesuai muni, lah jenenge kiai mesti ridhone. Lah masuk ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo ridho, sing ngomong ora kiai itu, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras ku luwih akeh timbang sing ora waras. Mane wayat cerita jika fisaidil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athar di semua akad. Mane ke marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi ini. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hukmin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone muato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus ngamen tokak takok kan darani kecangkeman. Boyo wong mikir ngene kok ora ero ngono. Paham ya? Kulo nate sasaran dolan teng kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan itu mulai, jadi sanggup saya ketahui rumah kan tuh bakso ke Cibule, walhasil jajan papan tak hitung mulai moron kosusan kukus untuk apa? Kira orang pelaku gara-gara bakso bayar itu lah. Tapi kalau dari PD, misalnya saya ketahui sebuah lagi. Cibule jajan papan tak hitung mulai. Serepot. Jadi eleng-eleng deh. Boleh nyamu atau itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnen fahis, kerugian yang buruk. Gini tuh misalnya kayak Mustafa nggak sab sandari Ruhin, yang kau ini akrab, jumlah saya kuis berde, wah sem, kan salah juga. Kayak gue lebih bujumu, pas rukun kan kayak gue mas kamu, baru jumlah gue juga dua bujumu, lewat rukun, kayak belang, wah salah juga jadi.
Kan ini lucu, bojo men pamit terus kan yo lucu. Paham itu hebatnya Sarah. Hebatnya Sarah itu ada aturan ya. Jual beli itu misalkan pakai seho. Tapi kalau sudah mu'ato ya enggak apa-apa. Mana disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane di illa antakuna tijaratan antara minkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya nang warung wis gak usah akad rapopo asal terbukti.